Ca yual yɛ piny amɔ. bɛ wee ŋuɔ̱n. Bi ŋuɛn bɛ rɛy. Doctor Bol jɛ ka̱n yiër, ŋuɛn ka̱n yiër, ram a kiɛ jɛ mɔ Doctor Bol Paul. Ram a kɛl mɛ proud along kɛ culture. Well done, well done, well done. A kä ku wee mɛn, li̱i̱r ba lɛr ni, ma li̱i̱r ba kulɛ bä nyɔk yɔt piny kiɛ yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ dɔ. Dee kɛ wä thɔŋ, dee ca nyal kɛnɛ nyal dee kɛ na. Cä nyal kɛn nyal dee kɛ jɔl naŋ wi̱n mi ɣaar bia bul yat piny däk däk duɔ̱ɔ̱p. Ɛ kɛ kɛ yat piny. Time is gone. Kä wee ben nɛnɛ yɔ. to start our program. Now we can get out and then we come back and start the event. Time is going. Thank you very much. Thank you. Hi, Manuel. Hey, how are you? Kalas. Salam alaikum. Good, good. Wow. What a great day. So it's officially started. Well, today is a day that brings two communities together, the Equatorian community and the Nuer community. This traditional, this is a great day, great night. I should actually say great night. It's a great night for Equatorian. It's a great night for two communities, the Equatorian and the Nuer. So enjoy. If you are very far, enjoy the night. We are here enjoying it. Beautiful. So I'm going to end the line. Bä kap cuɔ̱ŋ tämɛ. Malɛ. Bä kap cuɔ̱ŋ tämɛ. Time wä ba traditional. Ni da̱ŋ rɛw ba kä kum wec kɛ gua̱a̱th official. Wä bi Equatorian ben la ciɛ mani nyal. And then bi Nuer community bikɛ ben la ciɛ mani wurɛ. It's a great day today. Yeah? Yeah, yeah. Amin. Ya ji̱n. Ya gua̱nthu, ya ni gua̱nthu. Kuɛ ŋäl a juɔc ya ji̱n. Thok nuɔrä kuɛ yɛ wä naŋ ni kui̱ jiäk ni yɛn thi̱n. Mi kuën a yak lan tɔrɔ derɛ wä ni jiäk ɛn tämɛ. Wɛl a wä jɛn gua̱nthu. Ɛn jɛn ɔ, yari, I'm going to end it and then come back when it's again officially I started when chance given. So, celebration mood is a great night in Victoria for all of us. Beautiful.